Nak mesen apo? Ajulah dulu kau mesen. Baru aku mesen. Kak De. Kak De. Aku pesen model mie. Esnyo es kacang. Itu be dulu. Ai dah. Aku ni lagi buntu. Caknyo aku harus hemat ini. Pesenlah kau. Apo aku, eh? Tadi aku pesen tekwan sikok samo es campak sikok, Pak De. Di Pak De. Mantap, mantap, mantap. Kagek dulu. Kau ni ke mano kemaren? Aku tungguan dengan kau. Ai, kau ni kacip nian nak gawe kau ni, ai. Maaf, Klau. Kemarin tu hujan. Baik, sudah kau makan? Sudah makan aku. Baik, baik, baik. Baik. Pakai duit kau dulu be. Ai dah. Kacip aku cak ini.